Silav û rêz û em bi hîvî ne 2014 sala xweşî û şadiyê be ji temaşevanên Dengê Amerîka re. Bi wê hîviyê ku em Kurdan bigehîne ê ku serhatî û bûyerên li cîhanê diqewimin pêk biguherîn, Dexîlê Şemo ji vê rê ji Stûdyoya Dengê Amerîka li Washington DC dê digel we be. Di bernama îro de çima li Herêma Kurdistanê heta radeyekî aram rojnamevan bêne kuştin? Li wîlateke Amerîkî firotina merîwana azad dibe. Gelo çi pêşveçûn di jiyana jina Kurd de li 2013 bûne? Lê carê em bizanin ke li van çend rojên serê salê çi li cîhanê bûye. New York Times û Guardiana Brîtanî daxwaz dikin rehm bi Edward Snowden bê kirin. Ev kontrakterê Ajansa Parastina Niştîmanî ya Amerîkî ku nepeniyên sîstemê casûsiya Amerîka Eşkere kirîn niha penaber e li Rûsya. Li yekem roja sala 2014 Bill de Blasio bi fermî bûye fermandarê bajarê New Yorkê cara êkê di 20 salan de demokratek dibit fermandarê vî bajarê herî mezin ê Amerîka û cîhanê. Serokê Amerîkî Bill Clinton rê û rismên sûdxwarinê bi rê ve birin. Blasio yê 52 salî dibe fermandarê 109ê yê New Yorkê. 52 siwarên gemiya Rûsiya vekolîna ku di nav qeşa deryayê de asê mabû, bi helîkopteran hatine rizgarkirin. Ji êvariya Kirismisê gemiya Şûkaliskî ya Akademî Lêkolînan di deryaya Sirûqeşa girtî de asê mabû. Siwarên wê zana, gerîda û rojnamevan bûn. Gemiyên qeşeşkênên Çînê, Ustralya û Fransa neşiyan qeşayê bişkînin û wêna rizgar bikin. Li demê ku li piraniya erdê cîhanê sir û serma û befr e, li Ustralya karmendên agirvemirandinê derdekî mezin dibînin di vemirandina agirê ber bûye herêma Queensland de. Karbidest vekolîna dikin li ser egerên berbûna agirî. Silavên dubare gelo şahiyên serê salan û çawa li cîhanê hatin geran bi taybet li bajarên navdarên cîhanê. Yekem erdê sal lê nû dibitin New Zelanda. Li bajarê Auckland revdên xelkê li nav cadên giştî dest bi şahiyan kir digel yariyên agirî. Bajarê Sydneyê Ustralya 1,600,000 kesan şahî di nav cadan de kir govenda xweşî ji bo hatina sala nû. Li Japonê gelek kes şahiya sala nû bi xwarina makaronê dest pê dikin û bawer dikin ew xweşiyê digel xwe diîne û li perestgehên Bûdiyan jî nivêja hatina sala nû hat kirin. Li Filipînê û li evariya serê salê pêtir ji 260 kes birîndar bûn bi agirê yariyên agirî. Şahiyên mezin li bajarên navdarên cîhanê bûn li Moskow, London û New Yorkê. Bi milyonan xelk li êvariya sir û seqema serê salê li van bajaran li nav cada şahî govend kirin û berê xwe didan yariyên agirî. Times Square ya New Yorkê cihê herî navdarê cîhanê ya şahiya sala nû lê bête geran. Ji demjimêr 11 şevê goga krîstal ya renga û renga ronahiyan 130 metran tê bilindkirin. Li Kuwêtê rîkord şikand bi havêtina yariyên agirî wê 77,000 yariyên xemlandinê berdana asmana. Temaşevanên hêja di raporta xwe ya salê de Komîteya Parastina Rojnamevana dibêjitin li sala 2013 70 rojnamevan li cîhanê hatin kuştin piraniya wan li herêmên şertê de. Raport piştrast dike ku Sûriya, Iraq û Misir cihên herî xeter bûn ji karê rojnamevaniyê re. Lê gelo çima li devereke arama weke Herêma Kurdistana Iraqê rojnamevan bêne kuştin? Digel me bi Skypeê rojnamevan Şêrzad Şêxanî. Meseleyê hereşe li ser ژیانی ڕۆژنامەنووسان بە تەنها لەو وڵاتانەدا نییە کە حالەتی ئەمنییان موستەقر نییە، بە عەکسەوە ڕۆژنامەنووس لە هەر شوێنێک بێ کە نیزامێکی دیکتاتۆری تیا بوو یاخود نیزامێکی گەندەڵی تیا بوو، ڕۆژنامەنووس ئەگەر بێت و خۆی لە قەرەی هەندێ مەوازیع هەیە بیدات، بێگومان دەکەوێتە ژێرباری هەڕەشەوە. ئەوە لێرەدا ئەو پرسیارە هەڵدەگرێت کە ئێمە بەرامبەر بە یانی ڕووی بکەینە دەسەڵاتەکەمان بۆچی ئیدعای ئەوە دەکەن کە حالەتی ئەمنی موستەقڕە و کە وڵاتەکەمان ئارامە لە کاتێکدا خەڵک دەکوژرێ یانی. کەواتە لە تۆ گلەیی لە دەسەڵات دەکەی چونکە خەڵک هەن باسی مافیای ناو حزبەکان دەکەن خەڵک هەن باسی دەسەڵات لە ناو دەسەڵات دەکەن. هەموو ئامارەکان بەرەو ئەوە دەڕوات کە دەسەڵات دەستی هەبێت لەو تیرۆرکردنی شەهید کاوەی گەرمیانی. چونکە هەندێ ئاماژە هەیە هەندێ پرسیارن یانی یەک لەوانە مەسەلەن ئەوانەی کە ناویان هاتووە لە لێکۆڵینەوەکاندا بە تایبەتی ئەو کەسانەی کە ئەو دوو کەسی تیایە کە ئەندامی سەرکردایەتی و مەکتەبی سیاسی لایەنێکی دیاریکراون کە حاکمن لە کوردستاندا بۆچی ناچنە بەر دەرگا بەردەمی دادگا و لەبەردەم حاکمدا قسەی خۆیان بکەن ئیفادەی خۆیان بکەن و دیفاع لە خۆیان بدەن ئەگەر لە کاتێکدا ئەوان بێتاوانن یان ئەگەر ئەوان تێوەگلە نەگلابن لەو مەسەلەیەدا. لە لایەکی دی مەسەلەن تۆ سەیرەکە یانی پیاوێکی وەکو کاوە گەرمیانی کە ئیشی دەرخستنی دۆسیەکانی گەندەڵی بووە بۆ بۆ بۆچی یانی ئەو پیاوە دەکوژرێت یانی بۆ خەڵکی تر بۆ ئەوانی تر نین یەکە دیارە مافیایەک هەیە لە پشت ئەو تیرۆرکردنەدا و دیارە مەجموعە کەسانێک هەن کە زۆریان پێناخۆش بووە کاوە گەرمیانی ئەو دۆسیانەی باس کردووە لەبەرئەوە زۆر ئاساییە یانی ئەگەر ئەوان لە پشتی ئەو مەسەلەیەدا بن. چەندین ڕۆژنامەنووس لە چەندین ساڵی ڕابردوودا کوژراون، لەسەر ئاستی جەماوەر خەڵک دەزانێت بکوژەکانیان کێن یان گومانیان لەسەر چ کەسێکە، بەڵام لە دادگاکاندا وەکو جەنابشت ئاماژەت پێکرد ئامادەنین بچن لە دادگا ئامادە بن یان بەرگری لە خۆ بکەن. ئەمە وەکو بڵێی کەم و کورتیەکە لە سیستەمی دادگاشدا یان دیسانەوە بەس پەیوەندی هەیە بە بە سیستەمی سیاسی ی هەرێمی کوردستان؟ ئەوەش خۆی لە خۆدا یانی پرسیارێکە، دەسەڵاتی دادوەری لە لای ئێمە بۆچی ناتوانێ بەرەنگاری هەندێک کەس لە ناو دەسەڵات بێت؟ ئەگەر وا بێت بۆ مەسەلەن خەڵکی تر ئەگیرێت؟ بۆ لەسەر کوشتنی ئافرەتێک، لەسەر کوشتنی هەر کەسێک خەڵک ئەگیرێت و حوکم دەدرێت و ئیعدامیش ئەکرێت؟ یانی چین ئەوانە وایان لێ دەکا کە ئەوانە لە سەرووی یاساوە بن؟ ئەوە خۆی لە خۆیدا کەمکردنەوەی بەهای سەربەخۆیی دادگایە و سەربەخۆیی قەزایە کە ئەوە هەموو جارێ یانی ئێمە دەبیستین کە حیزبەکانی دەسەڵات دایم ئیدیعای ئەوە دەکەن کە ئێمە دەمانەوێ دەسەڵات ئەوە دەمانەوێ یاسا سەروەر بێت. ئێ دە لە قەزیەکی وا دەکا کە خۆت دەبینی نەک یاسا سەروەر دەبێت، بەڵکو ئەوانەی کە بە خەڵک خەڵکیش دەکوژن وەکو بەرزەکی بانان بۆی دەردەچن و بەبێ ئەوەی کەس محاسبەیان بکات. بینەران لە 20 ویلایەتên Amerîkî û li Washingtona paytext DC jî bikarînana marijuana ji bo mebestên tenduristî û saxlemiyê destûr daye. Lê Colorado ya Rojava Amerîka dibe yekem wîlayet ku firotina vî rengê beng û muxadratan bi awayekî qanûnî lê azad bibe. Bizavkar hîvî dikin ev pêngavek be di rêka serbestkirina marijuana de li seranserî cîhanê. Ahengeka firotina marijuana li barekê li bajarê Denver li roja çarşembê li destpêka sala nû hate gêran. Li wêrê bikir amade bûn bo kirîna vî beng û mixederatî bo xweşî û lezzetê bo cara yekê li Colorado. Yekem kesê piştî çend xuleka bikarî marijuana bikirît Şan Azartî bû. من هەوڵ دەدەم سەرگەرمی ساز بکەم بۆ سووککردنەوەی پەستی و خەمۆکی پاش کارەساتەکە. ئەوە خاڵێکی دەستپێکە بۆ ولایەتەکانی دیکە بۆ یارمەتیدانی کۆنە سەربازانی دیکەش. ئازارتی سەربازێ بەرەیە بەشداری شەڕ عێراقێ بوو کو نها تووشی سترێس و خەمۆکیێ بوویە دە ئەنجاما وی شەڕیدا. ئەو مەریوانە دکێشە هەتا خوە ژ بیر بکە. ئێمە بردوومانەتەوە و من زۆر شانازی بەوە دەکەم کە کۆلۆرادۆ یەکەمە لە وڵات و لە جیهاندا بەربەندکرانی لێ هەڵگیرا. هەمان پێنگاڤ بۆ فروتنێ لە ویلایەتە ڕۆژاڤا باکووری ئامریکا لە واشنتن لە ڤێ ساڵێ دا دکەفتە کاری. لە مەها چوویی ئوروگوای بوو یەکەم وڵات ڤی بەنگ و مخەدەراتی بە قانوونی بفرووشە. ڤی زەڵامەی گوت من بەس پەرە و ناسنامە خوە پێدڤی بوو بۆ کڕینا وێ. ئەو کەسێن دن yên پشتەڤانیە فروتنا قانوونی یا مەریوانە دکن ئامادەنە بۆ هەمان دەرفەت. هەرێز خەندان، دەنگێ ئەمێریکا. هێژایان خweşî û nexweşiyên salê weka gelek Hest û nestên diyên mirovanî rêjeyî ne. Lê bi giştî û berhev digel dehan salên borî 2013 ji Kurdan re ne gelek xirab bû. Lê di vê delîvê de me pisyar ji xanim Bêrîvan Doskî kir, diplomat û cêgira seroka Pena Kurd gelo ka. Rewşa jinên Kurd li 2013 çawa bû? Elbete rewşa jinê li welat girêdayî du xalan e. Xalek giştî ye û hawbeş e digel rewşa hemû jinan li cîhanê. Ew jî ew e ku weke em hemû dizanin hêjta jin sedî sed neketiye navendên biryardanê li hemû cîhanê. Ev rastiyek e yanê rewşa jinê jî ne cuda ye li welat. Lê ji aliyê dinê ve hin pêngav avêtine jina Kurd ku bi rastî bandora xwe danaye û aliyên pozîtîv in. Dibe li beşekê welat em bêjin hinek diltengiya me heye yan tirsa me heye ji ber ku ew aliyê welat şer tê de ye. Di şert û mercên şer de aliyê herî zerermend jin e. Li rojavayê welat yan ku em bêjin beşên Kurdistanê li Sûriyê şer û pevçûn tê de ne, gelek kes bûye penaber. Ew pêngavên pozîtîf, ew xalên pozîtîf tu dê hez kî ew çi tişt in? Em şîn çawa wana têbigehîn? Mînak li Bakurê Kurdistanê bi rastî jî xebata sivîl a jina mînakek daye hemû cîhanê. Jin ketiye pêşiya pêşiya civakê di xebata sivîl de. Ji bo hemû hilbijartinan jin li pêşiya pêşê ye. Niha ku hilbijartinên şaredariya di rojevê de ne, dê çendîn jin hatine hilbijartin û ew jin in yên ku bi îmkan, yên ku bandora xwe danayne. Yanî ku ne ku tenê jimare ne. Ez dixwazim vî tiştî bêjim. Yanî jin niha li Bakurê Kurdistanê ne tenê jimare ne, lê deng û reng in jî. Bandora xwe dikin li ser civakê, li ser xebata sivîl, li ser civakê bi giştî û berewpêşçûna civakê û hemû jina Kurd li Bakurê Kurdistanê diyar e. Li rojavayê welat jî dê bînî jina Kurd ya bergiriyê bi rastî jî bergiriyê ji ax û û welatê xwe dike, ji xelkê xwe dike, mil bi milê li kêleka mêrî belkû li pêşiya mêrî jî jina Kurd diyar e bi rastî jî ya dastana dinexşîne. Yanî ev li çi çi dirên dinyayê rûy nedaye ku wisa jin bête pêş û di hemû qadê xebatê de li pêş ya pêşî be. Belê Bêrîvan Xan em dixwast bêjim ku 2013 çi pêşveçûn ji rûyê yasayî ve ji rûyê qanûnî ve hatin avêtin çi pêngav hebûn ji bo yan di pêvajoya nehêlana tundûtîjiya li dijî jinan çi di nav malê de çi ji dervey malê? Mixabin wekû yasa, yasayên diyarkirî nehatîne niha diyarkirin. Bêjin wek mînak li Başûrê Kurdistanê, li Kurdistana Iraqê yanî rast e dibe ku li gor amara tund û tîjî hinekî kêmtir bûye ji salên berê lê wekû em bêjin yasayeke nû hatibite danan hêşta ew yasa neyên berî çend sala ji nav xebat ji bo kirî û hin hin xalên yasayê guhartîn û lê ez dixwazim tiştekî bêjim yasa bên guhartin yan neyên guhartin mamosta dibê ew yasa kar pê bête kirin. Mixabin hin caran yasa tên guhartin lê li barê pratîk de wextê kar pê neyête kirin ew yasa vala dimînin. Ji ber wê jî daxwaza me ew e wextê yasayek tê guhartin di berjewendiya jinê de be divê kar pê bête kirin. Ev e hîviya bo sala 2014 ku ew Hîviyên me gelek meztir in ji wê mamosta can. Hîviyên me hemû mafên me jinan e lê ev yek e ji xalên pratîkên ku hîvîdarîn em jin fişarê bixeyne ser deselata me û bila karbidestên me jî niha gulê bibin û civaka me ku em vê xalê bibeyne pêş. Û otombêlên paşerojê û şofêrên wan dê bi teknolojiyaya bê wayir ve bêne peywendîdarkirin digel sîstemên agahdarkirin û demborînê yan kêfxweşiyê. Di vê raportê de ji pêşangeheke otombêlan li Los Angeles em ê berê xwe bidin otombêlên paşerojê. Markeyên giranbiha wekî BMW jî niha rêya xuristîbînê li ber digirin. Ev BMW i3 ku elektronî ye, ji keresteyekî gelek sivik ya bi navê carbon fiber hatiye çêkirin. Herwisa tevaya alavên elektronîya wê jî harîkariya şofêran dikin ji devla ziyanê. Ji wan kamîreya dawiya trombêlê, sîstema alava harîkarîkirina parkirina otomobîlê bi rengekî otomatîk, veguhastina hêlê û rêgirtin ji rûydana vê keftinê û heta ragirtina otomobîlê bi rengekî otomatîk batriya wê bihêz dike, ew jî li gor gotina Teresa Moriarty ku bo kompaniya BMW kar dikit. هەر جارێک کە بە خێرایی لێنەخوڕیت، برێکەکانت لێ ئەدەن و ئۆتۆمبێلەکە خاو دەکاتەوە و ئەمەش وزە دەبەخشێ بە باترێکەت. Bluetooth is connecting. سیستema bi teknolojiya pêşkeftî û astbilind divê Cadillac'a ku hem bi gazê hem jî elektrîkê kar dikit, corekî pêşkeftî ye û berhemê General Motors OnStar e ku bernameyeka parêzyarane ye ku li sala 1996 ê derket. Lê îro ji bilî dabînkirina alavên parastinê, alavek heye ku dikare ji dûr ve trombêlê hilbike û çavdêriya çawaniya çûna wê bike heta ger li aliyekî dîtirê dinyayê be. Bi aplîkêşnet smartphone dê şey sengiya bayê tayrên otombîla û astê ronî û çend hatiye bikarînan diyar bikit û dê şey bizanî çend panzîn tê de heye û bi sotemeniya hey dê çend tirê birî. Ji bo şofêrêd kamyonên trombêlhelgir, teknolojî, Trombêl û loriyê di ser cadê digehînte hev. Ew jî li dîv gotina Joshua Turner ji kompaniya Sprint Velocity ku karê harîkariya lihevgehanê dike. Eger bo nimûne loriyên otombîlhelgir tayreka wê pençer bû, sîstemek di otombîlê de heye, dê şêt peyamê bo teknîkkarekê binêrit da li hewarê bêt. Her wisa dê rêveberiya Lûriya agadar kir ku ew otombîle keftiye li ser rêya xwe. Trombêl wisa hatine çêkirin ku şofêran haydar dikin û dibêjine wan ka bingehê di firotina gazê li kêj rastê ne û bihayê gazê jî çend e. Şofêr dikarin guhdariya kenalê di xweşguzeraniya bikin û wê bikarin li pêşerojê jî pitir û pitir digel hevdu zanyariyan bar vekin. Ev e jî li dîvgotina David Jampa ji kompaniya Airbiquity ku li 50 welatan xizmetguzariya trombêlan bi ser rêya hêlê dabîn dike. Zanyariyên hebûna cemedê li ser rê dê hinêrit bo şofêrî, ew jî li gor zanyariyên otombîla ji berî te li ser heman rê derbas bûyî. Heta niha ev şiyane bi cih nebûye. Lê dibêje li pêşerojê wê bi cih bibe û hingê pitir trombêlên li ser cadeyan wê bikarin haydarî karê hevdu bibin. Belê bîneran hişta em di behs û bazarê otombêla de ne û bi rastî min çi zanyarî yan min zanyariyên baş li ser otombêlan nînin lê her ji bo keyfê min xwest bizanim ka çi rengî otombêlan yê herî giran e. Lamborghini, Ferrari yan Zenvo? Bîneran li benda bersiva rast bimînin. Berî çend heftiyan me bernamek taybet hebû digel grûpê muzîka Ranya. Me ji endamên grûpê xwest cuda cuda parçeyek muzîkê bi amîrên ku ew tê de taybetmend in ji me re bijenin. Îro em ê guhê xwe bidin hunermend Zane Mehmûd Hejar û parçeyeka jenîna Kemançeyê. Bersiva rast ji bo pisyara me ka rengê otombêlên herî giran çi ne? Evca tu bawer bikî yan bawer nekî Lamborghini otombêleke bi çar milyon dolaran hatiye firotin. Ferrari rengekî otombêlên gelek giran e, hinek ji wan e bi milyonek û 300 hezar dolaran, hinek jî girantir. Rengekî otombêlan heye bi navê Zenvo ST1 ew bi milyon dolaran pitir têne firotin. Ev zanyarî jî li gora malperê Teknolojiya News bûn. Bînerên hêja eger we hemû bername me nedîtibe vê carê hûn dikarin seredana malperên Dengê Amerîka yan Dengî Amerîka bikin ji bo careke dî bibînin. Facebooka me Kurd Connection e û heta. Heftiya bê Dexîlê Şemo û stafê demê li hev gehandina Kurdan hîviya xweşî û şadiyê ji we re dikin.